Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. El día vamos a jugar Sinking City. Es un juego de investigation. Y vamos a quitar esto. Ok, es un juego de investigación. No mames. Listo, ya enfocó. Y así. Este juego tiene la función de autoguardado. No sales del juego ni cortes la corriente, etc. Eso es bueno porque hay juegos que no, que tienes que hacer guardado automático. Automático manual. Vamos a subirle un poco el brillo, supongo. Supongo que con esto está bien. Serido. What the fuck? Ok, comenzamos. Querido señor Charles Reed, tal como su disculpen, tengo un dolor de cabeza horrible. Vamos otra vez. Bienvenida, Gélida. Querido señor Charles Reed, tal como solicitó, he investigado los brotes de histeria y las visiones en la ciudad de Oakland, Massachusetts. Resulta que sus suposiciones eran correctas. Los casos son más frecuentes aquí. Hombres y mujeres de todo el país se ven atraídos a Oakland, torturados por visiones similares a las suyas. Una ciudad que se inunda, la presencia de algo enorme pero desconocida. Por casualidad creo haber encontrado la fuente de su dolencia y a una persona que podría ayudarle. Prepárese y venga a Oakman tan pronto como le sea posible. Le recibiré para ayudarle en lo que pueda. Cordialmente, John Hans Panterberg. Oakman mantiene la boca cerrada. Ok, vamos a una ciudad. Como dice, he investigado los brotes de histeria y las visiones de la ciudad de Oakman. Ok, vamos a una ciudad. Dice. Está bueno el juego. Tiene unos gráficos tremendos. De hecho lo chequeé. Creo que tiene más que las de Resident Evil Revelations 2, que tiene buenos gráficos, pero en este no se le compara. Tiene muchas mejoras. Vamos a comenzar. A eso medicina, ¿no? Pues no sirve de nada la medicina, se volvió. Tiene visiones. Hoy me van a ver con muchas faltas ortográficas. Sí. Muy estúpido me verán, en pocas palabras. ¿Qué está pasando? No lo sé. ¿Qué fue la verdad? Dejó que se lo tragaron. Uy, ese juega mucho con la mente, ¿no? No me refiero junto con el juego, me refiero junto con la historia. Y está muy bueno, pero lleva mucho tiempo. Ya sé. What the fuck. ¿Con cuál agarra, no? Es ese. Querido señor Charles Reed. Eso es lo que yo no sé.
Cuaderno. Agárralo, man. What the heck, ¿por qué no puedo agarrar? Vamos a ver los inventario, opciones. Mantener apretado la B. No mames. Qué pedo. ¿Soy yo o qué pedo? A ver, vamos a ver otra vez esta mierda. Ya comenzamos mal. Trepar, recargar interacciones. Obtener objetos es con la A. Estoy apretando la A. ¿Sí la A? Disparar, golpear, apuntar. ¿No se supone que tengo que agarrar el arma o qué? I never have to use it, but something tells me I will. Esa mamada, solo agarra la estúpida arma. Tenemos una cámara plegable. Ok, dice que nos reunimos por las... Never trust a tourist advertisement. Dice con una voz de nunca hay que fiarse con las... Trust a tourist advertisement. Nunca hay que fiarse con las cosas, con las características. No hay nada más, creo que agarramos todo. Sí, agarramos todo. Now get out. No, chinga tu madre. Ok. Ah, es X. At last, Mr. Charles Reed. What a pleasure to finally meet you in the flesh. Nice to meet you. Johannes van der Berg, at your service. I did promise to meet you the moment you arrived. Lo hizo. Obliged, Mr. Vanderberg. I guess I didn't expect you to mean so literally. Please call me Johannes. But where are my manners? Welcome to the proud city of Oakmont. Alas, now is not its finest hour, though it is its most important. You said you know someone who can help me with my problem. The visions have been getting worse. Such vividness of dreams is not uncommon here in Oakmont. By chance, the man I spoke of, Robert Throgmorton, is already at the port. He has dedicated a lot of time and effort to investigate this issue. Alas, I fear he has a more pressing matter on his hands. ¿Dónde está Robert Throgmorton? Don't worry, you can't miss him. Throgmorton tends to stand out from the crowd. I'll need a place to lay my head while I'm here. Any recommendations? Fear not. I've already feathered a nest for you. There's a room in your name at the Devil's Reef Hotel. Here's the key. Sounds charming. Don't judge a book by its cover, Mr. Reed.
What's the best way to get around Oakmont? I'd like to drop my things at the hotel. Most locals go by foot or by boat. I've got the latter sorted for you. There's one waiting outside the port. You're too kind, Johannes. Can you steer me towards the Devil's Reef? Take this map. I've marked the hotel and a few other key places. Well, that's it for Sayonara, now, I hijo de think. puta. Thanks for helping me get my bearings. No. The pleasure was mine, Mr. Reed. Oh, before you go, how can I get in touch with you later? Don't worry about that. I'm the kind of man who finds you. Es un acosador. Encontrar a Robert Truckman. Mapa. ¿Ese qué es? ¿El hotel? ¿Dónde está? Ya estamos aquí, barco. ¿Dónde está el jodido hotel? No mames, si ni reviso el mapa de mi ciudad, imagínense cómo voy a buscar aquí. Luego lo vemos. We'll meet again, Mr. Reed. We'll meet again, Mr. Maldito, me haces perder el tiempo. Tarán, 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 tararararán. Tararararán. ¿Y este men qué está haciendo ahí? Ay, te pares con esto. No. A ver. Ay, no. La cagué. ¿Puedo correr? No. A ver. Otra vez. Segundo intento. A ver. The end is nigh. It will begin again. What is down comes up. The seed is sowed. Un loquillo. Ya decido que estar experimentando las visiones. Aquí hay algo. No puede trepar. Pierde su tiempo, Mr. Waits. ¿No puedo correr? A ver. No puedo. I don't care about your petty excuses. No one leaves the port until my son is found, and that is fine. Eso es mi amigo. Mono. Excuse me. Are you Robert Throgmorton? I am, but not interested. Go away. The name's Charles Reed. I'm a private investigator, just arrived from Boston. I was told you might be able to help me. Private investigator, you say? Well, perhaps we can help each other. ¿Qué le ha pasado a su If I hijo? may ask, what happened to your son? Why do you care? What's your angle, outsider? Well, like I said, I'm a PI. Finding people is kind of my specialty. Is it? Well, Albert was part of a deep-sea expedition I commissioned. This useless fool over here says he found Albert washed ashore in a lifeboat. Says he was barely conscious, out of his mind, talking gibberish in some other language. That he even tried to bite him. And you don't believe him? Complete malarkey. I know my Albert. I raised him strong and smart, the best of his kind. It couldn't have been him. Albert's disappearance is the work of Innsmouthers. Mark my words. ¿Es un mono? ¿Qué verga? O es un humano, pero con sus condiciones físicas parece como un gorila. I've heard you're the man to speak to about visions, outbreaks of hysteria. I'm trying to get to the bottom of it myself.
Yes, I know what you speak of. Can I ask you a few questions? How dare you? My son Albert is missing, and no one in this Innsmouth-ridden city will do a damn thing. But yes, let's talk about your dreams. Innsmouthianos. A mejor vamos Please con forgive tenis. the question, but I've never met a man quite like you before. That's because no man measures up to the Throgmorton lineage. Proud and powerful blood flows through our No veins. mames. My father united with a certain royal family, which has blessed all our offspring with these Ophelia. exquisite features. I take it you're not the biggest fan of these Innsmouthers. Those fish-faced freaks have overrun this city since the police burned Innsmouth to the ground. But now, those filthy migrants occupy half this damned city. The port, Grimhaven Bay, Salvation Harbor, the shells, they are everywhere. So they're just refugees. Hardly. They've taken work from the local fishermen. They stir and agitate against us, the Throgmorton family. We are the pillar of this community, not to mention that crime rates have skyrocketed. Simply speaking, they are a big stinking pile of trouble. Mr. Throgmorton, let me help you. I'm rather good at tracking down missing people. I'll find Albert. What makes you think you can do it? Oakmont is not exactly friendly to new arrivals. Let's just say I tend to see things that others miss. And anyway, what have you got to lose? Sounds like you could use every man you can get. Vera, you have a point, newcomer. Sorry, did you just say Vera. Vera? What does that mean? You had better get used to the Oakmont dialect, outsider. That is, if you want to fit in. It is a fascinating blend. Vera means fine. I was saying, we have a deal. I see. Thank you. I need to know more about what happened to Albert. Dane, did you not listen at all? I already told you everything. After leaving on the expedition, Albert was found on the shore in a lifeboat. This fisherman supposedly brought him to their house and then left to call me. But when I arrived here, my son was nowhere to be seen. Anything else? Clearly, something suspicious occurred inside the house. I suggest you stop dawdling and go see for yourself. As much as I'm enjoying the weather, Mr. Throgmorton, it's time for me to get started. Find my son, newcomer, and be quick about it. Bueno, ¿saben lo que voy a hacer? Para no perder tanto tiempo, voy a tratar de encontrar un monito y hacerle pasar por su hijo. Y ya. Este juego es de... ¿Cómo se dice? ¿Cómo se dice? Porque dice palabras de investigation, de exploration. Y es un juego fantástico para las personas que tengan, que les guste mucho ese género de exploración, intriga, etcétera. Ahorita me duele un chingo la cabeza. Voy a continuarlo más tarde después. Espero que les haya gustado mucho este video. Y si no, pues esperen el siguiente video, tal vez mejore la calidad. Nos vemos en otro siguiente video más. Cuídense mucho. Esto ha sido Sinking City, el juego de investigación privation. Investigación privada. Es que aquí aparece. Bajé el juego porque aparece este dios mítico que se llama Chatul, algo así. Chatul. Así es, el super rey calamar gigante. Todo imponente, su fuerza impresionante.
Eso ha sido todo. Nos vemos en otro siguiente video más. Cuídense mucho. Hasta la próxima. Bye bye.